ingumncingo abanye bahluleka abanye baqala indlela entsha ngobe gezela Jesu ngobe gezela bangcwele ngiyaqela ngivumeleni ngikhuleke nomzalwane lo muntu wakhetha uSimakade uthe kuhambeni kwendlela lo muntu wahlangana nezinkinga endleleni awase uqala indlela entsha engayi nasekhaya Babe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha siyeta Nkosi kulesikhathi samanje sikhalela Nkosi imvula etilahlekile sikhalela Nkosi imvula esetiqalele enye indlela sikhalela Nkosi bantu labangibona Nkosi beda kuwe ngalenye ilanga bathi nikela impilo yabo bayibeke esandleni sakho lokuthi Nkosi ekuhambeni kwesikhathi base babe bahlangabetana netinkinga endleleni yakho base Nkosi sebayahamba bayayithebesela le ndlela wena babe lo myena ungehlulwa ilutho wena Nkosi longedulu kwako konke awumdzeli ke babe umuntu asaphila awumlahla umuntu asaphila wena Nkosi uyatsinga kwekuthi namanje uvakale empilweni tabo egameni likaJesu Kristu waseNazaretha dibonakalise babe dibonakalise Nkosi ubalanze Nkosi etindzaweni letehlukahlukene basonzelele Nkosi ubatsinze labahleli khona ingabe Nkosi labanye impilo yabo sebayisonzeta etitsakamizweni ingabe Nkosi impilo yabo sebayilahlela emikhubeni yelive kodwa babe wena uyabathi uthike wena Nkosi abethe kuwe noma ngabe tono tabo setibovu njengengadi uyawutihlanda tibe mhlophe njengangcocwana babe wethembekile lanza babele imiphefumulo silela yona ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha babe umkhulu yesabeka mana njalo thwala lethu busa njalo thwala lekulunga ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha